Anthu amene anayikidwa pa dzuwa makaposata ndithu kuti chipani cha Congress Party chinaluza pa chisankho chimene chinachitika pa 16 September 2025. Anthu amene ndithu akupitirira kulavula moto makapopsa mtima ndithu kuti zimene anachita atsogoleri a chipani chimenechi maka ndithu amene Lazarus Chakwera akuti ndithu ndi mpongozi wawo amene otu ndi Ashoni Kampondeni. Tikupa kuti Ashoni Kampondeni ambiri watsata bwino amene siti watsata mkulu amene ndithu amayankhulira mtsogoleri amene ku State House komanso paja ndithu ni mpongozi wake. Nde akuti anthu amene ndithu ndi amene apanganso contribute kwambiri kuti chipani chimene cha Congress Party nde kuti chikapezeka ndithu kuti chili kunja kwa boma chili kuzuwa. Nde anthu ndithu mamembala amene ayikidwa kuzuwa kumeneko akupitirirabe ndithu kulusa kwambiri pa zimene ndithu zinachitikazi. Nde mmodzi mwa iwo ndi a Sylvester Ayuba James. Tikupa kuti ambiri untsata bwino mkulu amenetu ndi lawyer. Ndi munthu mmodzi ndithu ozipereka ku chipani chimene cha Congress Party. Komano anazayimiranso ndithu ngati phungu wa nyumba ya malamulo komano pa zifukwa iye ndithu anayima ngati independent sanayimire ndithu chipani chimene cha Congress Party. Tikupa kuti ambiri utsatira bwino zimene zimachitika kumeneko maka kuma primaries aku chipani chimene cha Congress Party komakhala ndithu kutchera na misampha kumeneko. Ndi mkulu amene ndithu wafika kuzalemba pa tsamba lake la mchezo la Facebook pamene ndithu akupitirira maka ndithu kutosa zala m'maso amene atu Lazarus Chakwera ndi mpongozi wawo kuti anthu amene ndithu anali anthu osamva, anali agonthi chifukwa kuti kukabwera ndithu akuluakulu ku chipani kumeneko cha Congress Party kuwalangiza kuti zinthu izi sizili bwino, zinthu ndithu zikufunika kuzipanga hando mwa agency. Komano makosana amene ndithu amapeza zoti angokhala chete kapena ndithu mayankho amene amapereka amangoti noted. Ndipo utengera ndi uthenga umenewo akuti ndithu kumapeza zoti ku chipani chimene cha Congress Party kuli ndithu akuluakulu enake kuti ndozindika ndithu ndi anzeru zawo. Kuphatikizapo ndithu amenewo a Sylvester Ayuba James ndi munthu ndithu wanzeru kwambiri amene ndithu amapereka malangizo kwa atsogoleri amenewa komano amasankha kusamvera dala. Ndi amaona zoti situation sili bwino pa ground. Amafika ndithu kufuna kuyankhula ndi mtsogoleri ameneyi ndi kuti amalumikizana ndi amene Ashoni Kampondeni akuwauza zonoti situation sili bwino ikufuna ndithu kuipanga hando mwa msangamsanga. Komano ndi kuti amene Ashoni Kampondeni iwo ndithu amangoti noted. Chimodzimodzi ndi kuti akafuna ndithu kuyankhula ndi mtsogoleri ameneyi kumuwuza zonena kuti mwina ndithu pa ground sipali bwino, mwina ngati sakudziwa ndi kuti ayese ndithu kumpanga tipi cha Kuseliku. Ndi zimene amachita Chakwera amangoti speak to Shoni. Ndi kuti nkhani makhala kuti yathera pomwepo basi. Ndi akuti mafika ndithu nthawi yonena zonoti kuona zoti mwina kuwesa kwa Ashoni Kampondeni zinthu sizikuyenda. Ndi kuti mwina tengo atumizira direct message a president kuwauza zonena kuti komatu zakuti sizili bwino, mavuto ndithu afika posauzana anthu akuvutika kunjaku. Ndi kuti atsogoleriwo ndoti amangoiona message ija basi noti ndikuyankha kuti noted. Mayankho ndithu amene amapereka amakhala amenewo. Ndi kutitu akuti atsogoleri amenewa ndoti anali ndithu athamo osati masewera. Ndi kuti amene Ashoni Kampondeni kuphatikizapo nditi mtsogoleri amene akuti ndithu anali anthu athamo koopsa akayesesa ndithu kuti afikidwe mundumu amaoneka ndithu kuti anthu amene anali untouchable. Zimene potengera ndi mene anthu ena akuyankhulira akuti amayiwalira zona kuti anali mu glass house. Ndi paja ukakhala mu glass house sikuyenera ndithu kugenda mwala chifukwa choti akakugenda mamoti agendeyo nditi amakupeza zoti aphwanya nyumbayo. Zinthu ngati zimenezi ndi zimene ndithu akudandaula makosana amene a chipani cha Congress Party Kuseliku. Ndi ambiri ndithu ndi anthu ochuluka amene akumabwera kumadandaula ndithu kuti amene a Lazarus Chakwera ndi utsogoleri wawo. Ndi kuti awayika ndithu anthu pa dzuwa makaposata ndithu kuti chipani chimene amasogolera chinayi chosamva sichimamvera ndithu zimene akuti amawalangiza kumeneko. Ndi sokhawo ndithu a Lazarus Chakwera ambiri amakhaso akuzuzula akuluakulu ena ngati a Secretary General a Richard Chimwendo Banda. Ndi mmodzi ndithu wa mamembers aku chipani chimenechi amene ndithu amasokoneza chipani chimenechi makapotengera ndi mmene makosana ambiri akumayankhulira mbali ya chipani chimene cha Congress Party maka ndithu Kuseliku akuyankhula zambiri kuti ndithu anthu amenewa anawonongera chipani. Bwezi ndithu anthu amenewa msuzi wawo udakalipo koma unatha chifukwa cha unkhutu kumve wa makosana amenewa. Ndi amenewa Sylvester Ayuba James akuchita kunazo kuti moyo wawo wonse azakhala ndithu akudandaula amenewa Lazarus Chakwera
ndikati mugawo kamene akuti ndikuti kanali kozimva sikamafuna ndithu kumvera zimene anthu akuwalangiza. Ndi amene a Sylvester Ayuba James achita kumaliza makandi kunena zona kuti azawadandaula a Lazarus Chakwera ndi kagulu kawo moyo wawo wonse, ndimene ndithu akuyankhulira kumeneku. Muli ndi ndemanga pa nkhani imene pamene tikunena zona kuti ku chipani chimene cha Malawi Congress Party akupitirira ndithu anthu kudandaula makaposera ndithu kuti chipani chimenechi chinalusa pa chisankho zimene ndithu zawayika pa dzuwa anthu amenewa siokhawa ndithu a Sylvester Ayuba James, kuliso ndithu anthu ngati achina Dickson Kashoti nawo ndithu akumachita kulemba pa sambalo la mchezo la Facebook pamene ndithu akumadandaula kuti chipani chimene cha Malawi Congress Party chawayika ndithu pa dzuwa makaposera ndithu kuti chinalusa pa chisankho chimene chinachitika pa 16 September 2025. Ngati maganizo amene alipo mutha kutifotokozera comment section, koma tikamapereka tikumbukiso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Saiwale kupanga like video imene komanso kupanga subscribe channel chimene cha Fox Online News 18 ndicho ngoti nkhani zambiri zikamachitika ndipo zitha kufikirani mosavuta.